des années que je suis prête de ramasser lui, moi. Pas de doigt dans les yeux. Ah là, il est arrêté, gars! Laisse-le rentrer. Tout est chill, je pensais que t'as brisé. Hey, l'arbitre! Ouais, l'autre jour, je vais briser à la place. C'est pas grave! Ouais! C'est moi qui l'a! C'est moi le plus fort! Oh! Yeah! J'avais juste ça. Bon shot. 2. Oh, amène-toi ici. On y va! Ouais! On compte! Ça ici, il savait pas qu'on lui cassait ça, Louis. Hey, les enfants, on va sur place! On chope! Voilà! Ouais, tu fais ça! On recule! Ma main, là! Wow, attends! Hey, ma main! Regarde ma main! Est-ce que avec ta jambe? Laisse-moi checker ça, là! Comment je suis? Tu reviens dedans. Je me contrefous de ce que vous dites. Lève-toi! Laisse-moi faire! Prends-moi! Ça a poussé one shot! Abandonne-tu, il clenche pas en jambe.
Mais c'est pas encore. C'est bon, je suis pas encore. Hey, il a dit de poser la corde! Oh! Il utilise la corde! Bref, il triche présentement! Il triche! C'est pas ça. Aussi! C'est sûr, c'est elle qui me les a faites! Ah, même ta femme! Ta femme même! Oh! Il est quand même 200. Ah! C'est commandant, hein? Ah! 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 Hey! Donne! Donne! Ah! Tire! Ah! Ah! Colin, Ça s'en vient! deuxième shot. Ça s'en vient! Ça s'en vient! Ah! Oh non, il n'a pas tombé. Il n'a pas tombé. Il n'a pas tombé. Il n'a pas tombé. Arrête! C'est deux. Qu'est-ce que c'est pour toi? Non, c'est vraiment deux. Eux autres, c'était 3. C'est deux. C'était deux. C'est deux. Tu vas me travailler à la jambe, toi, hein? On va te la travailler avec. Il est d'un corps, il est d'un corps, il est d'un corps. Il est d'un corps, faut se faire. Ça va ce que je vais faire? Je vais y casser la jambe juste pour toi! Ah!